Let me know. Bu tene dúvida? Let me know. Let me know. Su tene. Es pode sta tranquilo, rapaz. Nu sta na casa, na Ponta Gato, zona mas sabe ki mundu. Ou não? Ou não? Mas nhu sta go. Abo é di Somar? Não, Ribon Chiqueiro. Lá di Ribon Chiqueiro, ta faze parte di ki? Conselho de São Domingos. São Domingos? Uma zona di kumi pastel, mo. Fladu la ma ten bons pastel. Ou não? Pastel di milho, né? Ya, aproxima ao ku ta papia. Dja nu sta na Programa pode sabe so ali ku maltas ki ben la di oficina 265 265 na casa ou não Gi? You know, é nós, é nós. Tranquilo? Yeah, tranquilo, tranquilo. Agora não estamos saindo para praia. Yeah, mas gosto de sair pra praia e entrar em casa. Yeah. Yeah. Sou campeão, sou campeão. Agora vida de Somário com praia é igual ou tem essa diferença? Não, tem diferença por modo de praia é uma cozinha mais quente. Yeah. A nossa Somário, com Somário aquele frio, você? Yeah. Mais dentro de casa, assim. E a praia já é mais, dá um mar, assim, mais, mais quente. Mais quente, yeah, Somário é frio, mo. Te lembro um vez que em Baba Somário era para um festival, tipo, nunca tinha entender de Baba, mas não vai fazer teatro, então tive que dormir na Somário. Tipo, não sei para apoio festival, mas está um frio que me está na Europa. Check. O Somário é runho, mo. Somário Europa de Cabo Verde, mo. Não. Yeah. E bom, Bruno, lá para São Domingos, é frio também? Yeah, é uma, e comparando com praia, zona é mais fresco, né? Mais fresco. Sim. Yeah. Praia é quente, mano. E depois praia tá para mim perigo. Sim. Mas sabe, mas é mano? perigo. yeah. Mas tô conta, tô conta, você. Tá bem tranquilo. Tá bate concha, tá bate adapta, assim. Praia sabe. Yeah. Rapaz, por isso eu desconto, eu sou por cima para Mike, é quem eu só falo. Yeah. Assim para você, com mais qualidade, pessoa lá na casa, já no, eu bino de forma, sabe se. Yeah. Tá. Ou não? Bruno Landes, canta um tema a capela, só para pessoa ser muito canta. Um música de boa que eu gosto. Aquele mulher que me ama e boa é mais perfeita. Não te ama, companheiro, entre nós que existe dinheiro. De mim que o boi carico, se não. Quero amor e valor te dou. Por isso, baby, que me amou. E nunca, baby, que te largou. Pa moça ali comigo estar descansado. Pa morrer mim que te largou. Aquele coisa que sempre inflavo. Pa vida inteira te levou. Ave Maria, salva de palmas. Não tem hoje um plateia cheio, pessoal. Está ali com dama de giz ali te acompanhando e cartas ali sempre conosco na técnica. A gente mal descobriu Bruno. Bruno, ele é primo de Carmen, você? Yeah. Então, quando começa, quando conhece Carmen, é convidamos para se casa, é para conhecer família. Yeah. De lá, é mostrar a música de Bruno também antes, canta um bem, chega e fala, oh, puto tem talento, você? Yeah. Tem talento. De lá, teve algumas dicas que encredava ele em termos de nome artístico e tal, e posicionamento. Pô, tem também um bocadinho de carreira, também uma experiência naquela. Depois me dá umas dicas e depois coisa bate away, flui naturalmente. Nice. Yeah, gosto de esse manager. Wow. Bruno, Yeah. Me com a mulher, yeah. yeah, nice. Bruno Landes. Sério. Bruno Landes, Landes, amor. Eu moro em o último apelido é Landim. Yeah. Já ensina por Landes. Tipo, Yeah, fica é de uma nome vazão. artístico, né? Uma vazão, seu nome. Claro. Gibo, eu passo para o processo em termos de nome artístico. Yeah, passa, sim, mas passa. Falaram dessa trajetória. Yeah, começa na 2006, Yeah. junto com o G2H, que é meu grupo. Nós era três. E depois ele era para chamar-me só G. Yo, G, G, pô, meu nome é Gilberto, né? Yeah. Então, ele falou, ok, meu nome é G. Depois, decidi na Brasil e a fazer odontologia. Eu falei, ok, eu acho que é Dr. G. Vamos a fazer a área de medicina. Então, de lá, canto meio no Brasil, eu falei assim, canto 2015 meio no Brasil, já decidi, teve uma inspiração, assim, decidi mudar nome. Yeah. Já agora, assim, o nome oficial é G, G com dois I. G com dois I, yeah. Nice. Aquele G é nome com também que sempre me chamaram, que é G, nome de casa. E o nome artístico também, bom, aí também é um nome que rapaz chama de eu, que é G2. Já é nome, como o nome meu grupo é G2H, Yeah. já tá combina aquele G com aquele G2 que rapaz chama. Como é que esse grupo G, 2H? Grupo são um bocadinho parado, assim, vamos lá, cada um está na si, si área, assim, que são mais ativo em princípio é mim. Yeah. Dois, oficina 265. 265, yeah. Kel, kel ideia. 265 dja nhos poi na, na, na mapa. Geral, De, dja, Somar, yeah. Yeah, é un identidadi dja ki tudu algen gosta, sa me, me Yeah. referenti a Somar. Somar, yeah. É inicial di telef- Indikativu di indikativu, Somar, indikativu. yeah. I mean, é di on ki ben, ki ben, ki ben pon panha. Mi sta distanti. É? Yeah, mi quando ta fala 265 mi pensa ma era caixa postal. Sabe É, sei? indicativo, E, indicativo, e, yeah, e depois caixa postal de Tarrafal, um coche sai, 71, 11, alguma coisa do tipo. Bom, foi dois Somar e Basofo. Mas nós é 2, 6, 6. 2, 6, 6, hein? Yeah. Yeah, então, e, e mori que, epá, começa aquele, aquela iniciativa, mori que surge, para mori. Como que surge a oficina? Yeah. Yeah, a oficina foi assim, na 2015, quando eu vim do Brasil, eu falei, oh, não se ativa grupo de novos, hein? G2H. Então, de lá não cria página no Facebook, não cria canal no YouTube. Então, tudo para não pôr nas músicas também, né? Então, de lá teve outros maltas que mas não tem aquele canal, mas não tem aquele, assim, aquele facilidade com e, e rede social, né? Yeah. Que põe música e tal. Eles vão falando, yo, nós põe nas músicas no nosso canal também. A Santa, canto não tá xinte, já era uma coisa só de nós, era um projeto só de nós. Já no, pelo nome, Oficina 265 já tá, tá engloba já Malta geral de Somar. Nice. Tchau, tchau Malta, assim tá, tá pondo música no nosso canal. Então já é um, um, é um canal, uma plataforma que te encontra outros talentos lá, tá? Yeah, e exato, um exato. mundo ajuda aquele outro cresce. Yeah. Ideia então é Yeah. aquela. Ideia é aquela, yeah. Uau. E, e bom, Bruno, como é que você descobre, boa pessoa, como você canta? A mim foi a primeira vez que tenta fazer uma música para canto que minha mãe fazia ano. Yeah. Mas eu fazer uma música que tem como tema mamá. Vou aquela música para cantar para ser aniversário. E logo, canto que canta aquela música, quem faz aquela música, logo me enchi a mim mesmo, mas tem talento para música. E desde que esse tempo eu continuo, eu gosto. Gosto. Começo a cantar com 11 anos. Com 11 anos? Eu pensei que um rapazinho de 11 anos tá cantando. Ali. A minha, tipo, falou, a minha primeira música, tipo, um, um fazer tipo, com o amor para minha mãe, um fazer uma coisa para agradar ele mesmo. Yeah. Vamos olha, tipo, eu fazia ano, eu só fazia festa de aniversário. E logo eu me falei em amigo para não fazer aquela música, e não vem fazer. E a minha música que encanta, a primeira música é Mama. Mamá. Sim, um pai Ah. mãe. Nice, nice, bonito. Yeah, Amor de mãe é um amor incondicional, ou não? claro. Que tem como. Ele te suportou a boa hoje. Já botou uma decisão de você fazer música. Ele te suportou ou ele era o tapão, mas tem que fazer outra coisa? Por acaso, eu estou jogando show. Tá gerou tchau. Tinha motivação, yeah. Que é bom, que é bom. E bom, nesse percurso, tive alguma barreira em termos familiar, algum impedimento que, se calhar, que eu já bom nesse mundo lá, era um mundo ideal para bom? Ou foi tudo um mar de rosas? Yeah, vou chegar no ponto. Vamos Yeah. ali. Apesar de minha pai tá canta, minha pai tá toca, minha não se dentro música, né? Minha Yeah. pai tá tinha um grupo, eles ensaiava lá na casa. Então, eh, me canto quem descobriu uma gosta de rap, um gosta de poesia, começa a fazer junto com o rapaz, mas a família que curtiva no tempo. Yeah. Uma minha mãe com meu pai eles pensa tipo uma tá atrapalhando na escola. Uma mãe era um aluno também dedicado, não tá falando aquela música focada, próprio. Yeah. Da fala daquela história lá. Então, eu só pensava, mas tá atrapalhando. Então, esse, esse ainda limita um bocadinho assim de que ele está à vontade na música e tal. Mas com o tempo, não consegui bem provar, mas, mas que tem nada a ver. É uma coisa que está na música, é uma coisa que ainda fazer ele com todo amor. Então, é que tá, é acaba para ajudar outras coisas próprias, é que tá atrapalhando, é tá ajudando. Então, eu acho que está boa. A primeira linha que eu música hoje, alguém trai a mãe, né? Yeah. Isso é Yeah. bonito. E você consegue separar isso, ou fazer o Yeah. percurso acadêmico, mas Consegui, um, você concilia tudo. Concilia tudo, Rosa. Yeah. E qual que é esperteza, é amor que eu consigo fazer. É sim. Para mim, ele da floresta pequenote, gostar de computador, gostar de música também, show. Então, quando eu ao Brasil, e eu conheço aquele site Hip Hop Terra. yeah. Yeah, então, tinha aquele site Hip Hop Terra, e eu lançava os primeiros mixtape, no, no, no pôr nos mixtape lá. Então, era um lugar que tu rapaz tá contra, você tá, partilha vídeos, músicas. E de lá, não partilha nas músicas lá, mas só que chegou um tempo que aquele site vem sair. Yeah. Yeah, então, eu falei assim, oh, o site lá era fixe, oh, se tinha um lugar assim, tá ser nice. Então, bem descobri que tinha um portal que tá tipo, um, mais ou menos tipo um Facebook, Spotify, que tá põe música lá, tá põe vídeo e tal. Yeah. Bem criou um hip hop crioulo. E essa cheguei de conche, Aquele projeto, aquele yeah. projeto hip hop crioulo. Então, de lá foi o flow e me aprendi como é que tá fazer o site, me aprendi um bocadinho de design também. De lá, bata bem, bata bem, bata bem, aquele coisa de, aquele paixão para música também me virou a minha profissão. Nice. Hoje é minha engenheiro informático, não dá fazer site, não dá fazer aplicativo. Nton inda faze múzika, inda un kuza ki inkaixa Dja bu tudu. dura ki bu diskubriba kel-la, kel Yeah, paixon pa yeah, isu, desde nton. pikinoti, si ba ta bai, ba ta bai, ba ta evolui, né? Yeah, projetu hip hop kriolu é un projetu também ki sa ta grandiseba i ta Sim, daba faze. txeu vós a, a Yeah. malta ki sa ta inisiaba sobretudu ba até i N ta sigiba bastanti. Yeah. I pamodi ki é para go? Nho sinha nos hip hop também, ka si? Yeah. Yeah, nu ta faze uns connection. Yeah. É, mo ki nu ta fla, é ka txiga di para si. Te oji mesmu nu ten un pájina na Facebook ki nu ta partilha trabadju di, di rapaz ki nu ta kunpanha si. Yeah. Mas propriamenti kel blog, kel portal é, é dexa di sta ativu. Ma oji en dia más pesoas ta sta na Facebook, Instagram, nton kel mo ki N ta fla-u, kel anbienti pa blog sta dizenvolve fika más fraku. Ke pesoas poku ta bai na blog, manda trabadjus i tal. Pa kada kenha ten si social media, dipôs ta kontra na uns pájina, uns, uns grupus, dja kel, kel parti di blog, kel parti di portal di múzika fika más fraku. Pa nha, na nha pontu di vista. Nton, tanbe ku otus prujetus ki N tinha en paralelu, N fla, ok, nton N ta, N ta dexa-l so na Facebook. N ten un pájina na Facebook ki nu ta ba ta partilha si trabadju di malta jeral di Cabo Verde, cabo-verdianos dentu i fora ki ta faze rap, asi nu ta poi. Isso, isso já é bom. Yeah. N ta arma discorda um coche ku bo em termos de que tem espaço pa pa blog do tipo. Pô, N ta acredita ma tem, ma debe tem, porque hoje nunca sabe, Facebook é ka di nos, Instagram é ka di nos. Yeah. Ami N ten medu rapaz, ma amanhã esta corre ku nos tudo, ou então ta kai. E agora, mo ki nu ta komunika? Bu sa ntende? Nu debe puzisiona i kria algu indipendenti di kel redi sosial i faze kon ki pesoas tanbe ba diskubri-nu la na un na un na un spasu undi ki ta enkontra tudu ki é é ti pode ser até nixadu komu di bo era mas pa hip hop. Mais pa hip hop, yeah. Yeah, mas N ta kridita ma ta ten pesoas ki ta bai ta bai ta ba odja kal ki é novidadi, kuze ki sa ta faladu. Ta trazeba un kontiúdu, ma ta kria kontiúdu mas pa ladu krítiku tanbe, bu sa percebe? Porque é difícil hoje ten um txeu artista em termos de rap kriolu, mas bu ka ten um biografia di ses. Bu sa ntende? Bu ka ten um entrevista em termos escrito pa acompanha si historial, bu tem Discografia, tudo kela. por Si acaso. ten ten um blog ki ta ki ta promoveba kela, ninguém era era mais valia. Então ta atxa ma é um projeto ki inda bu ka bu ka sta longe del pa concretizal di si na si formato mais assim, mais robusto. Yeah, yeah. Na verdade, tipo, anos nu nu kre fazeba Nos primeru awards fíziku, pró, nu faze dôs awards. Nu faze kel mixtape di oru na 2009 ki Detroit ganha, dipôs nu faze na 2011 Hip Hop Kriolu Awards. Nton, munti algen ka sabe ma Hip Hop Kriolu ten dôs awards ki é fazedu, sa intende? Nton, nu kre faze-l un kuza fíziku mas kantu nu leba prujetus pa li pa la, nu fitxadu txeu portas, kel-la kaba pa dizanima-nu un bokadinhu tanbe. I, ya, i más pa frenti nu pode, nu pode sin torna ben, torna forma un ekipa ki engajadu na, na trabadja, ken sabe. Dexa-m sabe, pur izénplu, un izénplu kanpion di kel-la ku sa fla, ya. Ya, por acaso, é txeu forsa é por isso ki N sa fla-u, ba, imajina, é un projetu ki ten praticamente 3 anu, bu sa ntende? I senpri sta la. Bo si bu si bu para, bu ka ta sai kuzê ki sai dipôs di kel porta ki bu fitxa pa bu ka bai ô ku ka konku pa bu entra. Yeah. Bai, e projetu di nhos di, di já agora ku sa mensiona Awards é un projetu bunitu, ba, ta, ta motivaba maltas a faze kada vez ku midjor kualidadi. E ta motivaba tanbe e, e rekonhese otus ki si kalhar di otu forma ka ta tinha pujansa, ba, te. Nton, Mi n'ta atxa ma porta ku bati ka eradu, po, i n'ta akredita ma é un projetu bunitu, ya, ma é un projetu bunitu ki tra resultadu, non na sertus portas, ma si kalhar pa porta ki menu ku ta spera, porque suporti podi ben di otus, di un di un influencer ou di un blog ki podi djuda, un pajina ki podi djuda, tudu kila n'ta akredita ma ma podi da da sustentabilidadi pa kel projetu ben fisiku, é un projetu ki mi n'ta akredita ma ser bunitu. Bruno, bo, bo kal ki é bu objetivu nes mundu li di musika? É, nha objetivu é N ta faze nhas múzika pa agrada tudu algen i nha objetivu é un dia ser un artista altu konhesidu pa non sô na Kabu Verdi mas pa mundu interu né. Yeah. Bu kre nton ser konxedu. Internasional, yeah. Kal ki bu referênsia assim musikal? Si N pega bu tilifoni gosi di kuzê ki N ta atxa la? Bu pode atxa mas é beat kizomba, zouk, letras di múzika, fotu. Bu é más romántiku nton assim, pode fla-u? Yeah. Mas N inisia na rap. Yeah. N inisia na rap, últimus ténpu li ki N kaba pa N kumesa kanta kizomba. Uau. Essa pergunta é referência, tipo, quem que te inspira nela, assim? Sabe uma, por exemplo, eu gosto de Ah, Nito, por A exemplo. minha inspiração é Nito, Gary. Gary, rapaz. Yeah, é isso. Nice. E bu, e bu, bu ta tinha un dizeju di un dia ke sai faze un featuring ku rapaz? Credo, que N ta dia tanta da pensa no manente, que dia que ta txiga, né? Bon, rapaz, Nito, nhu ta ta obinu, Gary, sa un brother li talento lá di São Domingos. Certamente nhos passa pa lá pa nhos kumi pastel di midju, undi ki ten midjor na Cabo Verde. Bu ta konfirma? Confirmado. Zona riba o chiqueiro, né? Yeah. Yeah. Propriamente, mas é de São Domingos, né? Aham, yeah, Conselho de São Domingos. Yeah, não tem que. Não tá, pô, cada zona tem suas referências. Lá, lá, lá é, é pastel, uh, órgão já acho que é carne. Carne, é. Só Mário que você Somada. yeah. Somada. Ou é africana? Carne. Porque tem aquele, tem aquele cerveja Africana, lá eu original de Cabo Verde. Gosto, yeah, gosto de africana, sim. A mim não Ah, que experimentar, mano. Tem que vá. Experimentar, mas coisa velha, mano. Velho, só provar. Dá dá show para o experimentar, Tem que vá de gosto um dia lá somar aquele, aquele produto nacional. É bom, tem que esse tipo de iniciativa lá. Yeah. Porque não, não tem potencialidade na, diferente, na diferentes áreas e se não se posiciona de forma em algo que é inovador, que ainda tem, não tá, chama, pode ter teu portas que pode abrir. E, e gente, eu estou focados na, na, na trabalho que eu estou fazendo. É um dos jovens cabo-verdianos que mais te produz, que mais está fazendo lançamentos. Bom. Yeah, tá, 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 tendo bom. atenção àquela. Yeah. E para morrer. Como tem uma missão com música. Yeah. E a dessa que descobre missão, que recebe missão própria, foca nele mais show. Então, que ele foi desde 2021, começa a lançar singles que ele que ele em EP que está pronto. Yeah. EP chama Busca de Equilíbrio. Essa, na verdade, toda música essa lançaram, mas não sabem compactar não num EP para não bem lançar, para não fazer lançamento. E a gente trabalha na, em algumas coisas para para breve também. Nice. Assim, yeah. Nesse percurso, uh, você tem dado mais, ou tem recebido mais, ou tem sido em equilíbrio? É, é uma hora que está esse processo de, Tem da parte. Yeah, aquele busca de equilíbrio próprio um equilíbrio, um aquele, você entende? Yeah. Então, é, um, é aquele, aquele amor que a gente recebe e aquele amor que a gente dá, é tá, é tá flui. Yeah. Da gente ele tá flui assim. E me é grato para aquela, todas as pessoas que estão apoiando, todas as pessoas que estão seguindo a caminhada. Deus, sempre. Yeah. Yeah. Vou pessoa religioso. E, Gostei fosse palavra religiosa, não muito gosto de palavra religiosa, mas Yeah. é cristão, yeah, É é cristão, é Cristo. Está acreditando em Cristo. Yeah. Você tem um, uma religião assim ou Não, uma- não tem religião. Não tem Então, religião nunca sigo num- específico, não. Nice. Você você costuma ler a Bíblia? Yeah, daí é quase todo dia. Bom, Yeah. tem alguma passagem na Bíblia que eu preferir? João 3,16. Você que tá falando? Aquele que não tem na, naquela música Levanta. Aham. Não tem na costa, assim. Yeah. Que tá falando, mas Deus manda esse filho para a terra para salvar tudo quem é que tá acredita nele. Você entende? Ele morre para nós. Através desse morte, tipo, ele, ele morre sem pecado, você entende? Ele morre para resgatar nos daquele, daquele mundo de pecado que nos ali. Bom dia não vive com ele na glória, se Deus é crê. Yeah. Quando nós não somos felizes, sabe? Sem nenhum de que as doenças, de que as mortes, de que as tristezas, nenhum. Só felicidade, você? E bom, e bom botar tipo, tem esse perfil de Jesus Cristo, tipo, para mudar a vida para algo maior. Da busca, da busca. Yeah. Não, Ele você da falou, se busca. você conseguia, tinha aquele sacrifício lá. Yo, o sacrifício que Jesus faz, hein? O pode até falar assim, muita faz, você? Pode ter um homem de coragem para falar muita faz, mas que ele é só na pele que tá sabe, você? Yeah. A mim tá sacrifica teu, tá sacrifica teu e mas não sabe falou assim tem que ele não tá não tá sentindo mantém fé para bom Jesus fala mas quem que tá acreditando nele tá fazer coisas que faz e ainda mais coisas que ele nem que ele que faz. Yeah. Você entende? Pô, não está na terra ainda. Então, é, mas, é, yeah. Fazer uma pergunta difícil, viu? Não, mas, é, Yeah. é, é, tipo, mesmo a Bíblia tá falando, pode fazer tudo que você tá de fazer, mesmo que ele que é impossível, mas você tem que Yeah. ter põe fé. Tem que ter Deus, fé. Deus, Deus no meio. Exatamente. Mas yeah. também que põe Deus naquela prova que você que, por exemplo, uma tábua de monte. Ah, Na Bíblia tem um parte que acho que o diabo tá falando, pode tá boa, fa- mas Deus, Sim, mas se anjos está tá em parelho. Sim. Anjos está em parelho. mas Jesus. Deus, já, mas É depois verdade, sim, Jesus pô, tá tem falando, alguém- tem alguém que está caindo num lugar tão alto que tá pensando que tá morre, mas que tá morre. Pô, Deus, Deus que, que, que ainda cai a senhora, Deus está te gelbo. mas é que tá tão moco, a boa, mas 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 tá Vamos Deus lá lá, embaixo. Não, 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 claro, claro. Deus, ele é Espírito Santo, você entende? Então é, é naquela que ele trabalha, através do Espírito Santo. Então não tem que estar e alguém está falando, consciente de coisa que não está nele, para não falar coisas que está bem, de verdade, nosso coração, realmente para Deus está lá, Deus está na verdade. Nice. E o Bruno, tem Deus na boa? Certo, toda hora, né? Toda hora. Mesmo na hora que só uma, sabe? Ou só que está sabe? Não, Deus tem que ser comigo toda hora. Sabe? Ora sabe, ka sabe, tudo n ten e ten ki sta ku Deus. Não, e ta sta lá. Sabe, Deus é sima respiração. Yeah. É txeu importante, tá entendendo? Mas bem nunca tem nenhum som. Mas é um detalhe para não deixar de vir. Tipo, aquele ato de. Ele é tão importante, mas, mas nunca tem noção. Não sei ele tá vivo, tá fala, mas nunca tem lembra que ele existe, dá uma assim. Tem uma frase que tá falando, botar a importância um coisa horas que perder, você. Yeah. Uma vez eu tenho uma coisa tão importante na boa mão, na boa vida, mas você tá, você tá se sente dele. Mas se eu perder ele, eu tá, uou, mano, tem uma coisa tão valioso, tá Yeah. bem na boa. Yeah. Você, aquela. E, Gi, música, em termos de lista de prioridades que eu tenho, na que posição que está? E que que está naquelas outras posições que também depois ou antes? Em termos de posição de música, essa é entre os primeiros. Essa é entre os primeiros, para a minha missão é ama. Você entende? Leva amor para o mundo. Então, anda a fazer através de música, anda a fazer através de minha blog, anda a fazer através de minha trabalho, anda a fazer através de minha família, meus amigos. Então, música essa sala comigo por essa pequenote me flow, minha pai tá toca também, tá toca, tá canta. Dominância dentro de música, dentro de Yeah. música, anda sa na rua também, se música está na cabeça também, você entende? Anda se a letra também. Das, então música é uma coisa que tem uma frase que impõe num som que nunca cheguei lança, que tá falando, chega de larga música, mas música que é largão. Bom, é sempre comigo. Yeah. Então é um dom que Deus dá que então usa para para trazer mensagens, para trazer para trazer amor para esse mundo, yeah. Então, eu creio usa através de música para os pais, aquele aquele ideal em termos de amor e E é coisas que... testemunho também, para uma pessoa que já passa tinha coisas na vida, então querer deixar um testemunho também para pessoas. Yeah. Yeah. E você põe na música de forma crua ou você usa algumas metáforas? Então usa metáforas, for, é, arte e poesia tem que as, e tem que as metáforas de maneira que buta buta fala com pessoas, às vezes buta fala uma coisa direto, que tá chega tem que tá apanhar direto. Às vezes tá usa uma maneira que tem que tá pensa, para falar, ok, coisa aí que tá falando lá. Você entende? Nice. Yeah. Tem que ir lá, tem tudo que ir lá. Já não conheço um pedaço de verso a capela de nos mano Bruno, dá um de bola. Yeah. Era um tema. Yeah, I see. Alô, mobusta, Francila nada que mexe, me palinça na cata, um besbai, sub, diz, jobili, jobila, na busca aquele três por dia, focado na minha missão, na desenha minha visão, começa a busca felicidade, ali dentro de minha cidade, na caminho pão a tchel, com amigos tá buscar, jamba buscar, longe de mim, mas sabe mais perto de mim, muito mais perto de ti, te acompanha e benção ti. Ti. Yeah. Yeah. nice, nice, nice. Focaram então. Focaram sim, mano. Focaram na busca ali. Eu tive experiência na, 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 na universidade, na Somara, sabe? Yeah, o S. Também tive na, na Brasil. No Brasil também, yeah. Existe diferença? Yeah, existe diferença, mas é que aquele tão, tão diferente. Na US foi fixe para mim, para mãe, ele foi perto da minha casa, perto das minhas famílias, você entende? Então foi muito mais fixe para mim, ele que estava longe. Tipo, Brasil, por exemplo, não tinha mais condições, por exemplo, financeiro, mais oportunidade, assim, mas na US já foi uma coisa espetacular, vamos lá. Estava já dentro da minha cidade, você. Yeah. Longe que nasce, me nasce no hospital e depois vem vir à universidade. entende? então, foi campeão. Yeah. Bruno, bom, qual que é o sonho, além de música? Yeah, minha sonho sempre ainda foi fim da escola e me para além de música sempre ainda foi a mim tipo minha sonho é ser polícia mesmo. Polícia. Yeah. Polícia mora igual. Polícia runho, polícia manso, polícia... Aquele tipo de polícia que eu cresci. Também dentro ali. Que também dentro ali. Bravo, boa resposta. E, e mo- já agora, como é um sonho, mo que eu tô a es, es, atua, algumas atuações de polícias, se eu vejo, às vezes, não estou já na, na, na internet, ok? E mo que botou, botou de forma direto ou botar uma, mas tem uma certa atitude que botou repúdia como ser humano para um, uma atitude de um polícia. Yeah, tem certas atitudes que então ele vê que ele é um lado negativo, né? Como tipo, a o o é autoritário, mas também num certo ponto também tem que ter modelo para conforme lei. Então, tá uma rapaz às vezes tá, Tá exagera, né? exagera. Gerson. Ta depende, mas alvês também, alvês é cidadão também que ka ta colabora. Sim. Mas é, é um debate que não pode bem abre, mas talvez hoje é que é o momento para aquela. É, sim. Porque dessa tem teu espaço ainda. Estamos a quatro que tem espaço na cadeira praia agora. Mas vem muitos jovens. Acho que cenas que está acontecendo assim que te preocupou, que tipo cena de criminalidade na nossa cidade. Yeah. Mo que bom, bom como artista, mo que tá chegando a boa. É um cena que assim, a mim tá olhando e mim tá, tá pensa, modi, coisa que não pode fazer para diminuir com o que ela usa, entende? Yeah. Então, naquele último videoclipe que eu fiz, que é Regador de Sonhos, ainda fala um bocadinho de que ela que ama companheiro, que respeita nosso mãe, respeita nosso pai, você entende? E depois eu fazer um projeto também, tem um brother num pista lá que chama Pista BTT, Yeah. Buti Coreia, Yeah, yeah. Então, ele tem um projeto lá que é da crianças, aula de bicicleta naquele pista que tem. Então, não vai fazer um coisa lá, uma marcha pela paz, naquele tempo que a Ucrânia se fazia um ano de guerra com a Rússia. Nós fazíamos uma atividade lá, foi espetacular, man. Muitos jovens junta, não faz aquele passeata, depois teve aquele brincadeira na bicicleta, quem que tá chega primeiro, teve taça, medalha. Teve lá um tarde campeão mesmo, você entende? Yeah. E depois é um instinto mesmo, é a única coisa que não também se. Jovens também se tinham inspiração, também se exemplos. Acabou de pena só no fla, no fla, no fla, ah, aquele também se mura, aquele também se mura, enquanto não tem atitude marear, você entende? Então não tem que ser exemplo. Nós, principalmente nós mais grandes, tem que estar busca dos exemplos, ocupar tempo, você entende? E aquela que é a única coisa que dá fazer. Aquilo é bom, que esse tipo de ativismo social, Ativismo intervenção, social, yeah, yeah, yeah. porque é só assim que não te muda nossa sociedade, até Yeah. para nunca ficar só te critica, por modo que ele precisa te Yeah. fazer isso, porque Em ele vez- precisa te fazer isso. Em vez de critica, faz para mura. Yeah, você entende? posiciona. Os que também se mura. Dá meninos alternativa, acompanha-se até. Yeah, Talvez, muita, antes de não condenar um jovem que está cometendo um criminalidade ou que está fazendo um coisas mal, não vai fazer isso, não é esse histórico. Não é se foi amado quando era criança. Você teve chance de estudar, você teve Yeah. chance de quando ia à escola, você tinha aquela mesma oportunidade que aquele outro. Então não entra lá, não tenta ajudar. Yeah. Pois, lá que talvez, lá que tem, para não melhor, para não ter um melhor sociedade. Gabriel tá falava, criança é flor de revolução. Yeah. Então ele menino que tem que tá bata encaminha-se para o caminho certo. Não é? Tem um versículo bíblico que a mulher gosta de show, que Yeah. eu ensina a criança no caminho que tá anda e mesmo aquele grande que tá desvia dele. Ou não? Check. Sei lá, segredo só lá não é menino, lá Não é não, menino, yeah. ah, não, deixa menino brincar. Esse é o futuro, yeah. E, pô, e Bruno, a bufa, gosto antes de referir à guerra. Se te acontece guerra que falaram na Ucrânia, para mim acabava. Falaram, já fazia um ano de guerra. Yeah. Mas que boa, Bruno, aquela situação ali, de guerra. Rússia que invade a Ucrânia, que guerra. Boca da televisão, como é que se falou? Ah, minha televisão ainda está muito hoje. Mas, não novidade aquela guerra que aconteceu, Yeah, não? sobre as novidades, um ouve ainda fica a falar, e ainda fica a pensar, vezes. E mora que as pessoas estão para lá, em termos de que as guerras. E acho que ele é um lado. Mas ainda foi uma coisa chata, sim. Eu... E hoje, tá, no século que não se vive, tudo conjuntura que não está vive atual, tá passava na cabeça, mas também surgiu isso. Bíblia, você está já falando já o que está sobre a Bíblia. yeah, então, ele assim, bravo. Então, a mim sempre, desde pequeno, tenho ouvido aquelas cenas de guerra, tem aquela guerra no Iraque. Iraque, yeah. A mim tá ficar estranho, tá falando, mas para morrer, você entende? Para morrer. Depois, quando me cria, me entende, para morrer. E me descobre, mas já sabe tudo escrito, né? E essa tudo profecia, essa tudo Bíblia tá falando, claro. Então, é conforme o mundo tá batendo aí, e amor de homem se diminui. Você entende? Infelizmente ou felizmente, para mais Jesus está volta. Você entende? Então, nós coisa que não tem que tá fazer é buscar ama. Amor que é a solução. Yeah. Amor, e o mundo está cheio de ódio. Está cheio de ódio, mano. Nunca pode focar no ódio. Tem que estar focar no amor, na solução. Existe esperança, então? Claro. Deus está te voito. Yeah. Jesus Cristo está te Yeah. Mas você está falando que a medida que o homem está a crescer, o amor está diminui. Está diminui, yeah. Conforme o tempo está passa, o amor está diminui no mundo. Ah, é? Yeah. Geração de nosso pai com nosso avó tinha mais amor que a geração de você. Que ele é certo. Bom. Yeah. Ué, tá preocupando? Não, é... Mas... Tá uma preocupa, tá uma preocupa se, se pensa assim, mas eu tenho que viver com esperança. Yeah. Amor, quem é que resiste? Quem é que mantém amor nesse coração? Ele está a ser salvo, ou seja, ele é que, como que tá falando, exceção à regra. Yeah. Você entende? Então, se eu manter o amor dentro do coração para o próximo, Bu ta kaba pa multiplika kela i nhos ta kria un sirkulu di rizisténsia, bu ta intende? Yeah. Yeah. I Jizus Kristu, Spritu Santu, Deus ki ta kunpanha-nu, bu ta intende? Nu bai, nu involve algo ku múzika. Yeah. Bu atxa ma múzika ki nu ta obi ta kondisiona-nu a toma un atitudi na sosiedadi? Tanbe. Tanbe pamodi múzika sta dentu sosiedadi. Pur izénplu, bo si na un zóna sta txeu fight, sta txeu bifi, E ta kaba pa rifleti tanbe na múzika. Ta kaba pa rifleti tanbe na múzika, ta rifleti na violénsia, e ta rifleti na falta di oportunidadi, você entende? Yeah. Mas si, por exemplo, un sosiedadi sta ku txeu violénsia, por exemplo, si múzika ka ta fala di violénsia y atitudi di un sertus pesoas ka ta bai na kel mesmu linha, es ta kontrapõe kel violénsia ku amor. Ten kapasidadi di kel sosiedadi ba ta muda poku poku. Yeah. Você entende? Então nu ten ki sabe ki múzika ki nu ta obi então. É importanti, sim. É importanti nu... Nu, Nu filtra isso. Nu filtra múzika ki nu ta konsumi. Mas sabe, Diferenti. mundu di arti el é livre, né? livre, Existe yeah. espaço pa Sim, tudu, yeah. ka? Ma N ta kridita ma ma sosiedadi alvês sa ta si sa ta piora Bastanti kulpa sta na kuza ki nu ta konsumi, sobritudu múzika. Exato. Sa percebe? Na se formatu ki nu ta konsumi e ki múzika ki nu ta obi, sa entende? Ta muda nos psikolójiku, ta muda nos personalidadi, querendo ou não. Também, é. Sa entende? Múzika é forti. É, Múzika tem um poder forti, é. Yeah. É verdade. Bruno, ki múzika ki bu obi ki bu fla, uau, dja mexe ku mi, ki é tran lagu? Ten algun múzika ki bu kustuma obi ki trau E lagu? foi kel múzika, tipo, foi múzika di Garrinha avó. Yeah. Ki kel múzika ta referi sobri sodadi. Ami Yeah. go N leba algo a sodadi di nha mai ku nha irma, né? E pobe até N partisipa na un Tudu Mundu Kanta na São Domingos ki N levaba kel múzika la. Ago, tinha na un parti ki en vez di N fla oji N ta fla oi nha avó, N fla oji N ta fla oi nha mai, ai nha mai forti sodadi di bo. E N pui kel parti la pamodi tipo kel múzika la toka-m txeu, ya. E múzika nton ki lenbrau bu mai? Tipo, pô nha mai sta na Portugal, nha irma. N sabe, N sou li, né? Kal ki é, kal ki é, kal ki é pezu di sodadi? Quer, bu ta, às vezes bu ta sa kel más óki sa bo so xintadu. Ami, ok, N ta sta la na kaza, às vezes, si pô, nos éra três dentu kaza. Às vezes N sta la na kaza xintadu, sin ta fla, N ta sta so ta pensa, antis nos éra três dentu kaza, mi ku nha mai ku nha irma, gosi N sta mi so. I até, até leva-m a skrebe un múzika Forsa di Imigrason mesmu. Ki N ta fla, un família unidu pa sta djuntu dentu kaza É un kuza bunitu ki ate ta pô-m ta txora Pamodi oji N sa lenbra di nha mama ku nha mana Ki imigrason dja sipara-nu, imigrason tene maguadu Nhos fika atentu, já já. Sol, múzika sal ta parse sábi. Sim, N gosta, bo é bon, dja. Obrigadu. A sério, bo é bon. Gi, bon diskuberta, mon. Yeah. Tem bon vizon, bon ouvidu. Bon ouvidu, yeah. E bu bu refere a a imigrason, bu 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 família sta la, família más keridu di bo Sim. sta la. Bu ten sonhu di un dia bai pa la? Ou ou modi? Ou kila ka ta faze parti di bu planus? Yeah, ami Últimus ténpu li, nha sonhu é sta la pa N sta djuntu ku nha mai ku nha irman mésmu. Mas ami, tipu, nha mison, tipu, é más foka na múzika i bai pa la másimu pa N bai da un show, vizita nha mai ku nha irman i é isu. N ka ten, N ka ten anbison pa N vive na Europa nau. Ka ten? Ka ta pasau nen na kabésa? Nen bus koléga inda ka dau propózitu ma Ma kel é midjor soluson. Nah, isso não. Até o últimos tempos li gosta passar na cabeça mais pa kel li deve ser esse horário, né? Mais horário, então. Isso é bom. A mim, a mim então, não sou nem mundo. Mim nunca tem isso de sair desse carro da milhas. Já bom, algum dia já passou na cabeça e larga essa terra. Bah. A mim mãe mesmo. Não, eu tive ter experiência lá. Já. Yo, a mim, antes de ir para Brasil, nunca gostava de cachupa, yo. Cachupa que está pronto, sim. Pa N tra na, na panela pa N kume, N ka, N ka ta kumeba si. Yeah. Mo kantu N txega dentu Brazil, yo, da-m sodadi katxupa, yo. Ai, vê! N fla, yo, katxupa, kredu, mos, katxupa. Sa fla, klaru, yo bu ta xinti sodadi di, di, di tudu ki, ki ta identifika-u, ki senpri bu kustuma koli un kuza ki Ka ten komu splika yo. Ah, Kuza ki ta também- bateu la dentu, você entende? Deve Depois ser kantu também, se me fla aquela hora, é só depois que bu perde que ta da valor. ta da valor. E ele dentro tomou, né? Você entende? Yeah. Yeah, bu- eu tive experiência de viver fora, né? Tive experiência, yeah. Quanto tempo que tive lá? Tive 7 anos no Brasil. Moço, Sim, mo. 7 anos no Brasil. 7 anos, yeah. Finda liceu N bua, N bai N torna ben. Teve Bra. xis tempu la ta tenta. Hã? Ya, bai ki torna ben. Ok, ya. Nton, i N teve un tempu la ta tenta faze un kursu la, ka da sertu. N pega pa otu ladu, N ba pa traduson, ki oji tanbe é un ária ki N ta faze. Ya. Nton, dipôs sirvi-m komu bagajen. Sirvi-m komu bagajen pa N ba buska nha tizouru la. N ka atxa nha tizoru la, bu sa ntende? N fla, yo, el nha téra ki N sen buska-l, nha téra ki N sen atxa. N xinti Kabu Verdi ta txoma-m propi, yo. Ta txoma-m, N disidi, N fla, ya, N sta ben. Ago Brazil é kel ki nu ta odja na tilivizon? Un parti. Un parti. Zé, un entrevista ki brother fla, ya, ma mídia ta, mídia ta, ta rezumi kuzas alvês di un manera fatela, ki é ka ki ta koresponde a realidadi. Pur izénplu, bu ta bai la Europa, bu ta pergunta un algen si. Oji en dia ki ten social media, bu ta atxa pesoas ku ménus kel klixé si ma. Nu sta fla di un grosu modu si, maioria di pesoas ta pergunta, yo, bon ku ta atxa, kuzê ku ta atxa di Áfrika? El ta panha imajen dele, kuzê ku ta atxa di Kabu Verdi? Primeramenti el ta fla, Kabu Verdi é na undi? El ka ta mutu sai. Dipôs el fla, ok, ta fika na Áfrika, ok, ya. El ta panha, el ta pensa, el fla, ok, é kel arvi, kel mininu ku fómi, si, kel lion ta kóre na selva, ta bai ta ben. E mésmu ténpu ki nos nu ten kel ideia, nu ta fla si, yo, Brazil é sô favéla, favéla, favéla. Dipôs bu ta atxa kes minis ta disfila sanba na pasarela, bu intende? Má kel-la ki é grosu di ki ta ben. Má rezumindu i konkluindu, Brazil é txeu paresidu ku Kabu Verdi. Txeu paresidu Kabu Verdi, ya. Nice. Ami nta oi so gera nton. Hã? Tipo ami oi pa n oi rapaz ku pistola ta invadi muru, Na ta invadi favela, zonas. na namoro, na Rio de Janeiro, sim. Rio de Janeiro ta txel, ma Rio de Janeiro é um pedacinho de Brasil. Yeah. Yeah. Por acaso tem diversidades lá. Tem Bem, diversidade, txeu. txeu. E, e mesmo li na Cabo Verde, mi tem uma basofaria ku nha Tarrafal horário que ninguém ka tem mais que mim. Mo. Mi ta pa Tarrafal é melhor cor de Cabo Verde que eu mais sabe. Não, tem razão. Brother, Tem n que puxa basta, pa- n ba Santo Antão. Nha voz eu falei disso, assim, ó. Mo. A sério, Santo Antão tem uma diversidade em termos paisagístico, clima. Não vai um lugar que tá chove todo dia. Brufa tá cai -se. Uau, Você entende? será alto, então, cima serra, Yeah. assim. Sim, cima sério, ainda mais assim, o que brufa tá caindo meu mesmo. Todo dia tem gear água assim. Aquele que não vai sabe, brufa tá caindo. Eu falo, mo, botar sair de lá, sol reganhar no outro lugar. Eu, a água tá cai, é verdura para todo ponto na, na, na zona lá. E no, na cidade mais, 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 tipo, que tem mais pessoas, tem mais, mais, menos, menos, mais tranquilo. Mas universidade até, universidade grande, que mi Tarrafal era melhor que o do mundo. Mas não vai lá diz. Não gosto que eles oferecem, você. O que é que tem na Somália que você convida pessoas a ver? Somália tem um monte. Até fica perto da minha casa, assim. Eu que me é fã daquele monte, eu. Yeah. Monte Cumbem, Américo Cumbem. Então, para riba de estádio, se você subir naquele monte, eu estou lá Fonte Lima, estou lá Engenho, estou lá. Fora aquele monte, se você conseguir ter uma visão espetacular, lá que Yeah. yeah. vai apanhar a meditação, assim. Fazer minha cross, subir lá em Rio, assim, apanhar um ar. Nice. Espetacular. Um lugar que eu te recomendo, assim, para mim. Lugar especial. E como artista, ele te ajudou o teu também. Tchau, fazer um clipe lá também, fazer um clipe lá. Yeah. Ladin, sabe, além de que ele pastel sabe que tem lá Buzana, coisa que tem de especial lá. Minha zona é txeu divertido, né? Uhum. Praticamente minha zona é a única zona de Conselho de São Domingo, mas sabe. Yeah. Lá tem txeu, tipo, lá é txeu movimentado. Yeah, anda curtindo a zona txeu. Tem meninas bonitas? Yeah, eu um lá. Também então te representa a zona. Claro. Nice. E vou, quando eu era menino, o que é que eu gostava de fazer? Quando que eu era menino, a mim desde pequenote ainda canta, foi claro. A mim, tipo, desde pequenote, não ouvia músicas, não ficava dentro de casa, tá canta um mês, bem. Tá canta um mês, bem. Até para minha irmã, até gosta de música, tchau também. Não ficava canta, me colte, até minha mãe tá foi para deixar a buliço. Não fazia tchau barulho de música, não. Além de música, era coisa, que jogos, que brincadeira que você fazia na, na, na rua, assim. A mim, por acaso, coisa de desporto, e muito a sério. Bola que, que tá falando? Nah. A mim, tipo, não sabe se... A mim, desde pequeno, não sabe na loja com minha mãe. Yeah. Nem com minha irmã. Tá na loja? Sim, não sabe Oh, na e loja. comerciante, com minha não? mãe. Você vendia na loja? Não sabe junto com minha mãe na loja. Foi bom fazer canto? Ou costuma era troco a mais? Ami si nan ka xinti pamodi es ka ta traze. Ma nen a menos o garanto. A menos também não. Sta bom. Gi, bo quando era mais menino assim, kuze ki, ki memória que tem na cabeça de bo com criança? Yo, corre pneu, yo. Corre pneu? Costuma corre pneu que tá põe dois, dois pó de vassoura, Yeah. assim, que tá um tá olhando pneu que tá roda. Louco, não? Ei, Pneu, funda também, tá fazendo funda com aquele coisa de carapate, tá solta carapate, fazer corda, tá fazendo funda, tá põe pedra, Yeah. tá é pelada, pô. Aquela tá, tá lembrando, tchau. Man, lá somarem só a questão de cemitério, tu participava ou Sim, não? man, tá fazendo cemitério. Tem Fazer- lugar na Charlie, Yeah. Lá no sala própria, não fazia, não fazia um vídeo lá, que Yeah. ele bascuja. Yeah, bascuja. Yeah, yeah. Um, um tema assim, aquele, tipo, aquele, aquele nome lá, bascuja. Bascuja. Um cena bem antigo. É uma coisa tradicional de nós, Yeah, forte, yeah. Tem um menino que próprio lança um livro, Bascuja Identidade. Yeah. Curte, eu. Foi, um, foi uma surpresa para mim também. E aquele tempo, aquela palavra lá próprio. E eu não vi lésbica que não é timã, que te lembrava dele assim, que te papiado tchau. Uhum. Agora não sabe num, numa disciplina que professor de métodos científicos tem Yeah. ensinado na Universidade da UES. Uma hora que não estava a busca essa informação, já cada ano que ela olha feminista, gosta da fanhol, eu sei que vai bascuja. Mas vai bascuja, tinha os ate. Foi aquela palavra ali inconscio, mas dura um covil. Depois me falou, tem uma música que tá falando busca. Busca na Somara, busca lá na praia, minta busca, busca, busca onde que sa, ei, busca onde tá dá, ei, busca tiquinhacha. Foi aquela música lança por nós, bascuja, bom sabe, bascuja pra Ou não? yeah. É, é, é bom trazer esse tipo de identidade, lá, referência que não está a perder com o tempo. Yeah. Nós em Norte ainda não tem alguns que não está não tá guarda ainda, vá até. Mas se não for o que esse consumo que não está fazendo de coisas não não não, não consome Brasil, novela e então Cultura tabata, yeah, então não está perdendo nossa identidade, vá até pode ser bom e pode ser mau. Não sei mal que bobo todo é isso. e tem esse lado bom e tem esse lado mau. Aquele lado bom é para não aproveitar, aquele lado mau é para não descartar. Yeah. Só que às vezes, ó, que não bate consome o outro, não te bate perder de nós. É tipo aquele que está de amor. Yes. Quando o tempo está Yeah. bem, não está a perder aquele amor. Então, te acredita, mas também com o tempo, não se está a perder aquele que nos é, Yeah. mesmo que é de mais valor. Sei, não está a tornar um povo com seu identidade, mas que tem aquele que é de nós, que tem nossa identidade própria. Não está um pouco do outro, até. Yeah. É, é basicamente aquela. Só é. E, e eu só fazia música, rap. E rap já, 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 já vence show lutas na, na, na território nacional. Yeah. E hoje, ó, tipo, no início, quando se calhar que tá mabo, que estou ouvindo só rapaz tá fazer, não sei se começa a ouvir Quênia. Será para São Juís, Somália, que está mais em alta, ou se é uma república, ou se era um... Yeah, República, Sem Juiz. Yeah. Minha prima própria começa na Sem Juiz, Mr. M. Mr. M, yeah. Yeah, e então viu show também, Dweck, então viu Mito na tempo Stura. Yeah. Yeah, então e influenciando show. Então viu também rap americano também, show. Rap americano também por foi foi um que as, e teve um lado bom para mori. Vai aprender para inglês um vez. Uhum. Entende? Não era na escola, mas a hora que a gente ia a casa, quem soube na música, na escutou com a Walkman, não soube lança foi coisa que passa foi assim, andava pesquisa dicionário, andava, você entende? Andava tentar entender, perguntar a pessoa, tem que bata se bate evoluir em inglês. Por isso foi, tem esse lado positivo, Yeah. que é bom de aproveitar também. Isso é bom. Então, não saber referiu a isso, há tempo que o rapaz está a fazer na altura, e hoje eu estou em Malta, tipo, você tem um certo retorno financeiro. Já a música que é Yeah. só já por amor, ou porque meus amigos não se está a fazer, ou porque está na moda. Yeah. Hoje tem aquela parte de indústria que maltas de, de atualidade você consegue ter um resultado positivo através dela. E bom, o percurso que você está a fazer hoje, você tem essa ambição ou morre? A mim tem aquela noção, minha carreira tem que ser sustentável, minha Yeah. carreira artística. Que assim para morrer, tem tudo que as e custos, tem tudo que as investimento que tá fazendo. E tá fazer normalmente, você tá espera algum retorno para poder continuar a fazer pelo menos naquele mesmo nível. Ou para melhorar, você entende? Então tem aquela noção lá, mano, tá fazendo aquela ambição lá. Já, a mim já me pode falar, naquela velha escola, tá falando school na rap. Já é mais um por amor. Gosto Yeah. de música lá. Yeah. Um por amor, dois por amor, três por dinheiro. Ou seja, dinheiro também depois. Dinheiro é uma consequência, é um lucro que também depois. Mas, ya, N ten noson di kel sustentabilidadi di nha karera, mas sima N fla, é ka nha foku prinsipal. Nice. Ya, N ten kel mison, kel é nha foku prinsipal, ya. Kel é bon. I bo, i bo Bruno? Bo ki sta inisianti nes kaminhada en termus profisional, bo kumesa ku 11 anu, mas bu ka tinha noson ma oji bo ta faze un videoclip bunitu, xintadu ku minina bunita, La na un kou asi ki ten un vista bunitu tanbe pa bu diklara. La se zona. La zona? Yeah. Yeah, nton uh, bu ten bu ten vizon ma múzika ta ben dou tudu kel ki bu ata da loxi? Yeah, kela N ta spera né, mas e ami tipo nes asi nes momentu mi apena N sta na luta pa N konsigi kel ki N kre né. Tipo, sa, nes momentu N sta fazel pur amor inda. Yeah. Mas e em termos de estado financeiro, kela dipôs pode ben não. É um, é um cena que também depois, tá? Sim. Dependendo do trabalho que tu faz, a aceitação que ele tá tem e retorno também. Sim, é isso. E você tem uma boa aceitação para aquele que já você tá hoje ou tá te mas merece mais. Nau, pa kel ki N sa ta resebe li sta bon i sta ser aseite. Mas N ta spera ma más pa la inda ma txeu pesoas inda ta ben obi nhas múzika inda i ta gosta, né? I bo Gi, nes speriénsia ki bu ten, kal ki é segredu en termus pa pa atinji un susésu oji? Izisti un fórmula májika pa ô modi? N ka atxa. Neni fla a tua bússola. Tan, a tua bússola. Então, ya, tem algen ki ten kel cena di buska kel bússola, di buska kel sucesso, kel segredu di sucesso. Mas, mi ka ta atxa ma izisti un segredu, un fórmula májiku. Axu ki pa kel ki N konxe ti gosi, pa kel ki N sabe, é bo bu ser bo, bu faze, i dipôs kel ki bu ta ben ten é konsikuénsia di kel ki bo bu faze, é un ritornu di kel. Pur izénplu, imajina bu sta faze un simentera, bu sta faze un simentera, bu ten un kuarta lugar, imajina bu faze un kuarta lugar, sima sta bu planta ben plantadu, bu monda, lojikamenti ki un ténpu dipôs bu ta ben ten, bu sta intende? Si bu ka ten praga, bu ka ten mau txuba, mau anu agríkola, é pureza bu pidi Deus pamodi ka éra bu anu tanbê, bu sta intende? Por es eu pidi Deus pa fase da entrega nha projetu na bu mô. Você entende? Yeah. Seja sima bu kre na nha vida. Então, lá ele te abençoa, ele te dá tudo aquilo que bu merece, você entende? E, e pa nhos ki ta faze múzika ku amor, sima N ta xinti ma nhos ta faze, e se calhar un, un, un tema nhos ta faze-l di forma kuidadu, di forma asi pa ser dretu, un arti pa, pa embeleza-l. Ma di repenti nhos ta odja kel múzika ta tipo ka ta ser ka ta ser ben recebido ou sima no ta vive un, un gerason instantâneo ki kuzas ki bu lansa anu pasadu hoje dja ka sa ta obidu ou ten ki faze ku pressa um novo pa manti sa percebe nka sei kal ki é bu vizon disso mo ki bu ta oia tudu kila. É di Angi da un resposta ki N kurti di kel sena la. El fla ma ma kel-la ma ta dipende. Ma el ta prifiri, pur izénplu, ter 3 mil fan ki é fiel a el di ki ten milhons ki é pasajeru. Bu ta ntende? Kel-la ta dipende di kuzê ki bo krê pa bu karera, tanbê kuzê ki planus ki bo bu ten. Ma óra ki bu faze un planu di karera, bu ta bu ta odja kal ki é bu obijetivus. Bu ta poi la kal ki é bu obijetivus, ta tene bu menti i bu ta ba ta buska kel bu objetivu. Pamodi ten kel sena ki é klaru, ki é kel momentu, ki é fama, ki é moda. Kel-la é tudu artista óki ta faze un múzika el ta krê pa el ser obidu. Pamodi óki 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 el tra kel kuza di déntu del, pa el dja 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 konsigi spresa, dja konsigi, bu sa intende? Nton el ta spera ki pesoas ta obi-l di mésmu manera, peloménus, ô pa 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 xinti-l. Má nen sénpri ka ta kontise kel-la pamodi públiku kada públiku el é, bu sa intende? Principalmenti públiku jeral, es é, modi ki N ta fla-u? Es ta bai más pa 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 sentimentu, más pa, bu sa intende? É é un kuza ki é más pa pasajeru, óra ki bu atinji kel públiku maior. Pur izénplu, ten un artista ki atinji un fama un sertu momentu, pur izénplu, dipôs un un ténpu el ta perde-l. Má ta pergunta, kel artista el ka ten kel mésmu kualidadi? Si kalhar el ten más, má na épuka ki el sta fazeba, kel ki el sta fazeba públiku krê konsumiba si kalhar más txeu. Bu sa intende? Nton, É kel-li ki N ta fla rapaz, yo, foka na kel ki bo bu kre faze i ki ritornu ta ben ku ténpu, si Deus No. krê na bu ténpu, ya. E em termos, em termos de, de género musical, Cabo Verde tem feito algumas alterações, tem mudado txeu. Tem tipo jovens que um vez ta, ta cantava rap, mas rap mesmo, e hoje se, se te envolve em certos ritmos que alguns é afro, outros, outros, outros misturas. E botou já isso positivo ou qual que é a visão sobre aquilo? Então, acho que ele é positivo. Acho positivo. Pamodi afro tem txeu a ver ku nos. Ao que obi um afrobeat, por exemplo, ta, é, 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 tocou, que em termos de que ritmo, te lembrou alguma coisa assim, você fala, você entende? Então, mesmo o rap, ele também ele tem origem africana. Um rap vem de sound system, que vem de Jamaica, Jamaica sound system vem de África. Então, você ao que vem, você vem tudo, você vem paraíso, então chega ali na batuco com afinação, você entende? Mas, um positivo, sim, bu, bu diversifica, bu fazer uma coisa diferente, construtivo, bonito. Tacha fixe. A mim da fazer aquilo é bom, é uma coisa que tem, tá gentil. Você entende? Sabe, na casa, por exemplo, ninguém tinha EP tudo pronto. Ninguém tinha tudo pronto, que tinha nenhum afrobeat lá. Mas não sai na casa, ensaio, me com brother, assim que nós fazia música. Ele insiste só na pôs só afrobeat. Eu falei, eu trago esse beat lá, mas ninguém só curte esse beat lá. Às tantas, chega bem um beat, assim, aquela música que fazia flan, música que fazia minha mulher. Chega entra aquele beat, eu falei, uou! Aquela hora, um deu um freestyle, ele começa para fim, depois eu falei, oh, você grava aquela música ali, eu. Como é, eu toco um sentir lá dentro, me, uma coisa que está na minha, chega a sair assim, você entende? Nice. Por que não, você entende? Porque não, é uma coisa de nós também. De nós próprio. Yeah, é natural, isso acontece de forma natural. Você, Fluido, yeah. músicas, senão ela é antiga que assim hoje. Então então vai sofrer transformações. Transformação. E até soma com o tempo. Tem uns que é mais conservador, que tá acha desnecessário, que até apoia que esse tipo de envolvência lá, você. Mas, A mim que até pensa assim. Bom, a boa soar hoje, por exemplo, rap, e começa com boom bap. Boom, boom, bap. Boom, boom, bap. Boom, boom. Você entende? Então, hoje em dia, quase que dá fazer aquele estilo lá, mas soar para, é evolui. Você entende? Bate pá em outras coisas, bate pá em outras coisas, bate pá em outras coisas. E aquilo é que o público tá bate, para o público tá acaba no final do dia para prova coisa que tá bem ser na moda, pode falar assim. Coisa que está coisa que é trendy. Tendência já. Yeah, tendência. Yeah. Yeah, e hoje A boa cabe a boa fazer aquele que boa tá sente e coisa está bate flui. Nice. Bruno, ah bom, mas que é isso. E essa dinâmica musical. Bu, algum vez eu canto alguma música assim mais tradicional de Cabo Verde? Ou não? Grande, mais tradicional ainda, creio não. Num morna, num batuco, num funaná. Tipo, já um obis. Já um que é tipo música assim, da cantar assim, mas tipo, para escrever aquela aí, gata forma gata fazer. Quem sabe um dia. Qual que é a melhor letra que eu escrevi, bo? Tem então. A minha que está na minha, aquele força de imigração. Aquele que sabe bem, assim. Que ainda não só um pedaço para ainda que sei. Nem nunca Ainda te que tiro sei. mais para outro que o canto que o canto fafo, que ele um escreve go. Tem aquele. Aquele mulher que me ama, aquele mulher que me adora, aquele mulher que crê para ser minha mãe para todo o tempo de minha vida. Que ela tem acho uma letra forte. Alguma aí? Aham. Essa é a primeira música. Aham, é a primeira música, sim. Nossa. Pelo menos que lança, né? Sim. Oficial. Não, é. foi a primeira música oficial, mesmo. não? pô. Yeah. É a primeira música que escreve? Sim, aquele, foi aquela música que um fã faz para minha mãe. Ah, o Nessa começo é bom aniversário. então. Não. Tem nome, é? Yeah. Na boca, como que escreve? Na móvel, na caderno, mole? Yeah, daí eu vi na internet, depois escutaram no biro, bata escreve. Na coisa que escreve, na coisa que registra. Da escreve mesmo na móvel. Na móvel. Aham. Tem uns artistas mesmo que hoje têm, assim, tipo, smartphone, ok, mas você prefere escrever na caderno. Yeah, aquele nostalgia, você. Yeah. Como ali, antigamente, por exemplo, nunca tinha móvel para não escrever. Mas era basta andar com o bloco na bolsa, com o bloco caneta, bom, é que sei que hora que letra também para escrever. Então, é aquele, você entende? Tem um brother para ele, ele costuma escrever em letra, não foto, para trás e foto. É só pensar naquele alguém, e tem aquela foto na mão, aquela letra, aquela música bem em cima sai, para vir aquela foto escreve, tudo, você entende? Então é kel, sim, kel nostalgia, kel sentimento. E às vezes tem momentos que ideias está bem, de forma que você tá espera. E se você registra, Escapou, yeah. yeah, nunca mais. Cada passa conhece? Tá passa assim, mano, tá passa. Sim, tá passa. Aí normalmente às vezes não tá, não tá, não tá paia na móvel, não tá põe tá grava, não tem Yeah. gravador, não tá põe tá grava assim. Eu costumo passar a noite próprio. Essa à noite assim sonha com letra, não sabe assim, chega em chintil. Eu levanto aquela hora, um paia móvel assim, põe na gravadora, chega em grava, grava, grava. Então, tô na põe lá, tô na letra. Yeah. Pô, mas, e aí, também, é também, É tá- hora, é também. hora que creu, né? Yeah. Inesperadamente, te cheguei, te apanhou. Se o curte e o querer fazer, tem que registrar, pô, senão deve ser perdeu. Bruno, algum dia letra eu na cabeça de forma que que queria vir aquela hora, mas bem. Yeah, e manente. A mim, para falar, a minha som na YouTube, a primeira coisa que eu sei nele é Joby Beat, eu mesmo. Às vezes da Joby também uma melodia na cabeça, também um ritmo. Às vezes não fica lá, não tá falando, isso não tem fazer. Bom, Yeah. eu tenho por bem Joby, eu canta bem, canta bem, mas já, eu tá ba outro ritmo, mas a minha agora só bem, já anda para anda para lá na gravador, anda anda só naquele melodia assim, não tá escrevendo, anda só aquele melodia para pôr para que é mesmo ritmo, e depois quando bem escrevê-lo. E às vezes aquilo aqui é importante, aquela melodia até. Melodia. Que ela talvez fogo. Às vezes tem umas ideias que também, se você registra aquela hora, nunca mais. A gente lembra. Ela tá bem. Então, lembra uma vez que a gente escreveu para blog, a me detaro, mas nós estou com sono. Bribem uns muitas coisas na cabeça, me era mais crônica que ainda escreveu. Então, bom, se pai carta, pai papel assim, põe na lara assim, assim. Mas não sono. Mas quando sono, sabe, tipo, nunca está na mesa, doido. Quando acho que quando uma chegada e aquele folha assim, cima letra doutor. Mas apanhar em digital, assim. Uau, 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 uau. Depois não construí. Era texto, era Mestre Pensa. Que chama texto. É um texto mais intervenção social e política, porque não escreveu a crônica, voltaram para aquela. Então, aquela hora, um digital manda para. Pa, era que era tem um site que está publicado, li, Liberal, que tá publicava esse conteúdo, eles gostavam de publicar. Tipo, sempre manda para tudo, mas esse era o primeiro que tá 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 pô. Coisa que sei muito partilha, aquilo, aquilo, muito, muito rebuliço. É claro, mesmo coisa que vem de dentro com força. Yeah, porque era naquela altura que estava, meste muda, meste mante. Mengo com meste pensa. Esse penso. É, Aí te muda, mas tem que dar penso. Yeah. E, e, e política, Gi? Você tem envolvido na, na questão política ou é uma pessoa mais Não. distante disso? Atualmente sou mais reservado. Tinha um tempo na Somara, quando estava na Somara, sem estar envolvido, tchau. Yeah. Acaba trazendo muitos efeitos colaterais, Yeah. tanto, tanto na carreira quanto na minha vida pessoal. Depois me falhou, graça frio. Yeah. Então, hoje em dia ainda sou ativo assim na política. Tenho os próprios pensamentos, tenho a própria visão e tudo mais. Não está amadurecer ainda, quem sabe. Nice. Yeah. É bom. Isso é meio necessário jovem ser na política, mas eu quero esforço ninguém. Yeah. E nós, querendo ou não, não está a fazer parte. Portanto, não pode contribuir independentemente se não viste alguma camisola, Ou não? sempre sei O para não homem, fazer por contributo. natureza, é um ser político. Yeah. Mas só você pensa no ser área e eu pensa na política. Você entende? E depois tem uma frase que você fala, ou você está na política ou você está contrário para quem está na política. Pô, esse que acaba no fim do dia faz aquele, aquele grosso de, de que as leis que não está seguindo. Mas nós também que está diretamente na política não tem um coisa a falar. Mas a gaita fala o povo no poder. Ou não, Nós que está... ripia a zagaia. yeah. Não quer sair aí, só estou ouvindo. Yeah, man. E agora, como que você avalia nossos políticos na Cabo Verde? Nossos Não tem políticos. bons políticos ou não tem uns políticos que às vezes traparouro? Ele respondeu com uma frase. Yeah. Dentro de alguém que é alguém. Eu gostaria de classificar uma coisa geral, assim, para falar, coisa que acha tudo médicos. Não, tem médico bom médico, tem médico mau médico. Yeah. Esse meio tem um político bom político, que ele é íntegro, ele está fazendo coisas direito para caminho, mas ele está julgado, se calhar, para a maioria, ou ele está fazendo que é para mau caminho. Então, acha, mano, me se melhora, principalmente diálogo com companheiro, só é que as coisas que estão acontecendo ultimamente, ele é feio. Yeah. Manda companheiro que as, que as bife para... Nós era época foi bife, né? Yeah. E manda companheiro vaca para... Não, aquele, aquele outro. Acho que é coisas que tem que ser mais interno. É, é coisas que tem que ter mais diálogo. Tem que ter mais paciência. Você entende? Para não marcar a diferença. Ou não? Sobretudo aqui no tô, minha minha aqui no tô de parlamento, um dia não sabe para para praia na carro, darava. Mas mim também não vai ter rir. Não, eu, eu rapaz no parlamento é mais que comediante na stand-up. Yeah. Basta fazer umas coisas, fazer umas coisas. É, enfim. É só para graça, é só para rir, porque chora, se não chora. Às vezes é distração, go. Yeah. Às vezes é distração. Bruno, é bom, você segue política? Você segue os acontecimentos assim na nossa terra ou... Então, assim, estou gel, mas em termos de coisas de política, é, então, O que crê envolve? Nem por opinião, nem vou falar que você que está direito, que você que está mareado, o único que melhora. Ou que tipo de jovem, assim? A mim, para falar, a mim assim, escola, casa, vai à loja, fica agora com a minha tia, casa, se querer fazer algum tipo, um borilho, ver algum beat, fazer música, dieta lá antes de escola, e a minha televisão, televisão difícil, hoje. E a minha vida mais é escola, casa, loja. Tá gastando mega? Ah, Vê Maria. Tudo já. A mim, então, graças a que tá falando assim, ainda tá com a internet. Pô, só acaba, então catalã, chama, salo, ninguém põe. Sa caro, internet na cabeça, caro. Você tá gastando tcheuri, mano. É. Então, por às vezes, nem um vídeo até direito. E, rapaz, nós já ouvi lá, quando me assim, internet com mais, com melhor condições, mais barato. Sim, go. Gibo que tu trabalha na área, qual é? Como que tu avalia nos internet? E Yeah, preço em e tudo. termos de internet fixo, por exemplo, isso é bom caminho. Mas em termos de internet móvel, me se melhora, meu caro. Yeah. Se melhora, tipo... Então, eu tinha meus amigos que tá critica no Facebook. Yo, eu não mega, tal, tal. Que costuma acontecer comigo diretamente assim, mas... Tipo assim, aquele cena depois mega, pouco tempo, depois já acaba, você entende? Yeah. Tipo que tá evapora. E tipo, redes sociais, às vezes esse é feito de uma forma mais puxando para o público, como é que pode falar, o país mais desenvolvido em termos de internet. Yeah. Então, esse gastou mesmo tchau megas. Então, a nós ali que não na nosso 3G, às vezes é também rápido demais. Também rápido, Entende? sim, mano. Yeah. Por exemplo, Facebook Lite, por exemplo, ele pensaram já numa estratégia de gastou muito menos mega, você entende? Mas Instagram Lite, por exemplo, tem, TikTok Lite, você entende? Então, é aquela, pa operador também bate pensa um bocadinho mais que esta, mais que esta ajuda nós jovens, porque nós jovens está cheio na rede social e esse que é futuro, você entende? Então não tem que tá das mais acesso também, das mais, das acesso ao conhecimento. Conhecimento transforma. É. Existem oportunidades no mundo online que nós, se calhar, não se achou atrasar para não, para não, tipo, para não ter proveito. E não se está falando num contexto em que está falando de desemprego, jovem que até trabalho, você entende? Mas existe mil e uma alternativa de trabalho online. Que se tivesse internet assim de forma mais livre ou melhor, que instruía os jovens a fazer isso, a desenvolver aquela parte lá, tá traba dor de cabeça de teu presidente, você entende? Que para jovem que está tendo esse esforço a pedir trabalho, pois tem uma independência salarial. Financeiro, yeah. Yeah. Exatamente. E nós, Cabo Verde, nós é um, tem uma exclusão digital, nós é excluído digitalmente de tchau coisas. Por exemplo, meios de pagamento, que até muito funciona ali. Algumas coisas assim que até funciona ali, monetização que até muito funciona ali. Então, que ele é um suporte que essa fichando também tem a nível internacional, que no MST busca abrir as portas lá. MST, yeah. Junta para não abrir as portas lá para morrer. É que as oportunidades que você falou não tá acaba, deixa eu ver se eu perder, mano, que nós é excluído digitalmente. Oh, não. Então, um colega para que tem uns trabalhos com relação àquela exclusão digital de Cabo Verde. Tem que dar luta para aquela. Não vai ser tão excluído assim, não. Ou não. É fixe. Já não entra na mapa, se físico não tem que entrar na mapa Mapa digital. digital, claro. Tem que acontecer, porque oportunidade está lá, e você está referindo à tua sobre diálogo, é necessário. Então, eu acredito que quem que tem poder de influência em termos diplomático, você entende? Com certas empresas e assim na internet, para facilita, para não conseguir ter aquele tipo, para não entrar naquele ciclo lá, você entende? Para não ter retornos também, sempre passa para outros terceiros para não conseguir, por exemplo, monetiza canal no YouTube. Você entende? Hoje PayPal ka ta, ka ta konsigi compra na Cabo Verde. É txeu, é txeu ki N ta atxa ma tempo ta ben ter bons resultado, mas tem que ser hoje, pamodi manhã ka existe. Você percebe? E tem que ser gosi. Pamodi não existe uma necessidade, você entende? Existe uma necessidade, então tem que ter aquele, aquele posicionamento para aquilo lá. Bruno, algum coisa que você quer falar, não listen que nunca falou para falar? Acho que não é. Hã? Que tem? Kuzê, mo ki bu ta odja bo Bruno Landes di li 5 anu komu un artista? Un jovem bastante conhecido, né? Yeah. Em termos de mundo de música. E kel-la N ten serteza mé. Yeah. Bu sta na prosesu pa kel-la kontise. Aham. E txeu algen, txeu algen ta fala ku mi sobri es kuzas di múzika, ma N sta na bon kaminhu, ma N ten bon vós, i txeu algen sa ta gosta mesmu. Yeah. Pessoal, nhos ki sa ta fla ka so di boka, nhos partilha, nhos poi like, nhos komenta, nhos leba pa undi ki inda ka obidu, pois so sin ki nu ta leba kel ki nu gosta pa ser kada vez mas uh, konxidu. Porque nu ten un certu dificuldade na nisso, nes requisito. Gi, bo ki é das antigas na rede social, bu sabe. Ma conteúdos ki nu ka gosta, nu ten tendência di propagar mais ki conteúdos ki nu ta ama. Yeah, sim. Você entende? Por exemplo, uma música, você ouve uma música, a música é espetáculo. Mas às vezes dificilmente você põe um like, ou você comenta, ou você partilha para os amigos hoje. Yeah. Mas você ouve uma música, ela, poxa, que isso aqui, brother. Ah, é por isso que o Xeriera que trouxe vira famoso rápido. Yeah. Tá, tá, tá propaga. Propaga rápido, yeah. E, na, e naquela sequência, nós não tem isso na, não sei se é personal de nós ou mod. Acho que ser humano tem aquele coisa lá próprio, um cena de alerta, perigo. Yeah. Um colega meu só falava aquele cena lá, mas ser humano tá, acho que tem algumas pesquisas que tá falando lá, não tá presta atenção, não tem um sinal de alerta que não tá presta atenção naquelas coisas mareado, che, com, com mais, Yeah. com mais atenção e se calhar tem alguma coisa a ver, né? Yeah. Se calhar tem alguma coisa a ver, mas pronto, é, é para não apoiar aquele que aquele que não aquele que não tá para pessoa de casa, eu. Yeah, não deixa aquele like, não subscreve, não partilha. Aquele que não puder jura, não jura, porque é nós com nós, não tá Yeah. levanta companheiros, entende? É nós com nós. Dentro do canal do projeto, não esqueça de referir, tem um, lá um projeto que é Versos Explicaram. Verso explicar, yeah. Na que pé que está? Verso explicar nesse momento está em pausa. Sem pausa. Yeah, não fazer uma temporada na 2017. Fazia 10 episódios na primeira temporada, não entrevistava artistas de Somada. E depois não fazia 7 episódios na segunda temporada. Yeah, depois daquele tempo lá, foi aquele tempo que veio a pandemia, tudo coisas ficha para, então também me vá para a praia, me vá trabalhar na praia. É, projeto Arma dá um pausa, você entende? Yeah. Ah, não tenho ideia, nunca tá falando quando, mas não tenho ideia na retoma. Lá, importante. É mais um, Yeah. é, é mais um plataforma que também jurava, você entende? De já agora desmistifica ou tem um jovem lá para conta, coisa que está por trás de cada letra. Isso é importante, é algo que nunca tem assim. Então, é mais um contributo. Tinha alguma coisa que você queria falar ali na nossa por sabe que nunca perguntou? Yeah. Uma coisa que não queria falar, aí que está na casa, não ama mais. Não ama mais, não perdoa mais, não ouve mais, não tem mais paciência. Yeah, não ajuda companheiro, eu. Não tem um alguém que me ajuda. Não vai não ajuda ele, eu. Se me pensa ser flor, que não espera, te que mora, quando ele não quer de 100 conto, não sou ela assim, tem uma história de 5 conto no dela, você entende? Não ajuda companheiro, yeah. Ou não? Yeah. Eu juro que enquanto isso que Falando em PCC, shout out, my nigga. Yeah. Melhora, Deus será o melhor, yeah. É aquele, aquele. Yeah. Melhorias para nós, mano. PCC. Pessoal, nós ali com Malta de 265, oficina 265, na casa, label, que essa tá desenvolver, a base que tá fazendo com os com seus mãos e tá fazendo com tice ali conosco. Bruno Landes, obrigado pela presença, mano. Yeah. Continua aquele talento que boé, ou não? Obrigado. Se você tem alguma coisa para canta, canta. Agora se eu deixo para depois. Oh, só deixa eu ser 27 tem surpresas e tema mulher cabo-verdiana. ou não? Certo. Yeah. E, pessoal, então eu agora, gia, boa. Algum segredo, alguma surpresa para um também, ou Mário? Se preparem o lançamento de EP nesse momento, busca de Nice. equilíbrio. Busca de equilíbrio. Yeah, resto é surpresa. Então, pessoal, nós aguarda a surpresa, você me? E nós fica direto, nós sai de linha do Barreto, oficina 265, nós vai consumir com esse rapaz que nos trazeu hoje na Pura, sabe? Mas obrigado pela nossa presença e para o diálogo, um gosta bastante. Nós continuamos assim, ah? Nós estava longe. Isso junto. Firmeza. Yeah. One love.